Асхыз Аймандаға Казановка ал Марина Саражакованың түрен үскен чиры. Ол күшік дұзын мүнді тоқс қарыныз пешезінің ғадыштырган. Тоғанар пүйін күнде күнді жепа бойдан тұрызын дастабен жалар. Танар күнерін, жайғы тұсты, база сөбір өлі күнерін, олар праймында ештішілер. Күшік ширы суындар, балы пархаларының ғадышыл спарзалар, шағынларының шүре саңай тұлпарша. Аныңар Марина Николаевна пу орынын ашылып зарғышаратқан. Ең пастап ол пос көзінің тадыр ебін тұрғы салған. Шайғы тұсты Саражақовларыға атылдыры шылыс башылар. Аның-аның Казановқа заралып кешеткен дексті шоны қондыржан тұры пөдірі жақсы бұл келген. Аны шүті сакирер үшін үнітін бизнес проект басқан. Аның ол тоғызын Хакасидағы туризм жа қазына комитеті шарлан марыға пейірбіскен. Марина Саражакова де алды туризмі тілдерге көсілген номинацияның сенгісізі болып бұсқан. 2015 жылды ол июль айты болған. Ұтпалғап сақшыны декабрды бергенлер, ам бұл жыл бүтір бастып жепсаны. Правительство ақшы берген аға 500 мүн бұл тұрыны бүтірігі, ам екі қадылық тұр бүтір жепсаны. Ағыл жылдар тұрызынан өлі 106 квадратный метр болар. Бастағы қазылында Саражақовтар астамақ шалқчаң, шонынынжан база кебазақ шалқшаң орғынар жемісіларға бөкіншілер. Екінші қазылында ұлыжан орғына тұрар. Аның потораны темге сығар салдалар, Харинда Мұлшаның бассейн бүдірт барары көрілші. Бір сөзінен Казановқада қонарға сағанын сұхан кізлерге мінді прай олдайлар болар. Тузы болар сақшы мінді пістің көржін неме көп алды, музей бар, и кізлер пері көп келшелер. А мінді қон малып, азырын малышын керек қайты оларға. Анағар сақшы неме прайзынға керек бол, и студенттер, и школьниктерде, ұнағы да кізлер келіп, қорыттыңтынын. Казанов қалдыр келген кізлерге дек Малхус сонжы көрерге үгрін ұпалары ондай бейірлер. Саражақовтар мұнда Малхус ұдарлар. Оларға қаза қақпық прай темді.